ما جرقه قیام رو در ایران به زودی خواهیم زد با همت قانون‌های. به این مرد بزرگ درود فراوان میفرستم به خاطر اینکه از این خاک امثال مسعود رجبی هر هزاره یک بار بروز و ظهور میکنن. ارادتمند Allah sizi de saklasın. Allah sizi bize çok görmesin. طلوع دوباره خورشید آزادی ملت و مردم ایران عزیز ما. بزرگ آزادی در میدان آزادی. اذان ما پیروزی، اذان ما فردا. حاضر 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 حاضر. هموطنان عزیز، با تماس با شماره تلفن روابط عمومی سیمای آزادی ما را از نکات و نظرات خود بهره مند کنید. شماره تلفن روابط عمومی سیمای آزادی 2044 20 32 86 24 33. همراهی شما در پیشبرد برنامه‌های سیمای آزادی بیشترین یاری به ماست. سیمای آزادی، تلویزیون ملی ایران. نمایشگاه بزرگداشت شهیدان قتل عام 67 مقابل نخست وزیری انگلستان لندن، فراخوان به تشکیل کمیته بین المللی حقیقتیاب در مورد قتل عام 67، محاکمه خامنه‌ای، رئیسی و اژه‌ای به جرم جنایت علیه بشریت. کنفرانس بین المللی در 2000 نقطه با حضور بیش از 1000 زندانی از بند رسته. 5 شهریور 1400، 27 اوت 2021. قسمت سوم. نسل‌کشی و قتل عام سال 1367 در ایران. نه به مسئولیت مسئولان جنایت، آری به حسابرسی سران رژیم. گواهی شاهدان قتل عام در داخل میهن اشغال شده. جفری رابرتسون، قاضی دادگاه ویژه ملل متحد برای سیرالئون: شواهد قوی وجود دارد که این کشتار نسل کشی است و یکی از شنیع‌ترین جنایت‌های بین المللی. شکی نیست که پرونده‌ای برای محاکمه رئیسی و ولی فقیه رژیم به خاطر نسل کشی وجود دارد. پروفسور تئو ون بوون، گزارشگر ویژه ملل متحد در زمینه شکنجه 2004: ضروری است که به یک تحقیقات مستقل
با نظارت ملل متحد در مورد قتل عام سال 67 و به ویژه حسابرسی از ابراهیم رئیسی فراخوان داده شود. والریوس چوکا، قاضی دادگاه عدالت اتحادیه اروپا 2010: من بر ضرورت تشکیل یک ارگانیسم بین المللی مستقل و یک دادگاه عدالت برای تحقیق در مورد قتل عام 67 تاکید می‌کنم. حکومت ایران باید به تمامی سوالات در رابطه با هر اتهامی حول قتل عام پاسخ دهد. گلنارا شاهینیان، گزارشگر ملل متحد علیه بردهداری 2014: مقامات رژیم ایران برای ادامه نابود کردن مدارک تخلفات گذشته از جمله اعدام جمعی مخالفان سیاسی در سال 67 و گورهای جمعی تلاش می‌کنند. گورستان خاوران از این جمله است و ما باید خواهان حسابرسی شویم. پروفسور اریک داوید از برجسته ترین حقوقدانان بین الملل، وکیل مجاهدین در اشرف و دیبرتی و دیوان عدالت اروپا: همه قرائن بیانگر این است که کشتار 30,000 نفر در سال 67 مطابق ماده 6C اساسنامه دادگاه نورنبرگ و ماده 7 اساسنامه کنونی دادگاه جنایی بین المللی جنایت علیه بشریت و فراتر از آن یک نسل کشی است. جولیو ترتزی، وزیر خارجه ایتالیا 2013: این قتل عام فقط متعلق به گذشته این رژیم جنایتکار نیست، بلکه یکی از برجسته‌ترین سرفصل‌های تاریخ حال و آینده ایران است. فراخوان نخست وزیر اسلوونی، مسئولانه ترین اقدام یک نخست وزیر حاکم در اتحادیه اروپا در دفاع از حسابرسی، عدالت و حاکمیت قانون در برابر جنایات علیه بشریت است که تاکنون بدون مجازات مانده است. ایو ریپورتر: شخصیت‌های اروپایی و کارشناسان حقوقی بین‌المللی قتل عام 1367 در ایران را نسل کشی و جنایت علیه بشریت توصیف کردند. تظاهرات یاران شورشگر، فراخوان به محاکمه رئیسی جلاد 67. انتصاب محمد اسلامی، مهره سابقه‌دار رژیم در کار تولید بمب اتمی و گسترش سیستم‌های حمل تسلیحات اتمی توسط رئیسی جلاد به عنوان رئیس جدید سازمان انرژی اتمی حکومت آخوندی. سازمان ملل متحد محمد اسلامی را در سال 1384 به دلیل نقشی که در گسترش سلاح اتمی و توسعه سیستم‌های حمل تسلیحات اتمی رژیم و نیز تهیه تجهیزات و مواد فناوری ممنوعه داشت تحریم کرد. شورای ملی مقاومت ایران در 4 شهریور 1384 طی یک کنفرانس مطبوعاتی در واشنگتن درباره برنامه مخفی اتمی رژیم اعلام کرد: در سال 1987 محمد اسلامی، رئیس مرکز تحقیقات سپاه پاسداران، سرپرست هیئت ملاقات کننده سپاه با عبدالقادر خان، پدر بمب اتمی پاکستان بوده است. شورای ملی مقاومت در 31 شهریور 1384 نیز طی یک کنفرانس مطبوعاتی گزارش جامعی در مورد برنامه مخفی تسلیحات اتمی رژیم آخوندی شامل نقش محمد اسلامی در پروژه ساخت بمب اتمی ارائه داد.
اسوشیتد پرس 7 شهریور 1400. محمد اسلامی که توسط رئیسی به عنوان رئیس سازمان انرژی اتمی منصوب شد، در سال 2008 به خاطر مشارکت در فعالیت‌های هسته‌ای و موشکی توسط سازمان ملل تحریم شد. جان باختن 2000 هموطن دیگر در کوره‌های کرونا در 16مین روز از سیاه‌ترین روزهای حکومت آخوندی در ایران. آمار جانگداز قربانیان کرونا در 547 شهر از 394,900 نفر گذشت. رئیس بیمارستان سینا در همدان: افزایش 300% مراجعات اورژانس کرونا در 10 روز. رئیس بیمارستان خمینی ملعون در اهواز: مراجعه بیماران کرونا به بیمارستان 15 برابر افزایش یافته است. استاندار رژیم در قزوین: بیش از 40 بیمار کرونایی در انتظار تخت ICU هستند. لعن و نفرین یک جوان سوگوار علیه خامنه‌ای: به دفن قربانیان کرونای ولایت نگاه کن که تاوان سختی باید بدهی. خامنه‌ای خوب نگاه کن، خوب ببین این جوانی که الان 32 سالش، 1000 تا امید و آرزو داشت. یه تصمیمی گرفتی برای 85 میلیون جمعیت، تصمیمی که هیچ تدبیر و شرف و انسانیت و هیچ احساس بشری تو اون نبود. فقط خودتون و امیال سیاسی مسخره و ایدئولوژی مسخره‌تون فقط براتون مهم بود. خوب نگاه کن که تاوان سختی باید بری. لعنت بر خامنه‌ای در صفهای انتظار دارو در بحبوحه فاجعه کرونا. خدا لعنت کند کسی را که نگذاشت واکسن کرونا وارد شود. الان 8 صبح هستش. مردم در صف انسولین و داروهای کرونا ایستادن که عده‌ای رو راه ندادن، گفتن دارو نیست و اونهایی هم که بودن داروهایشان را نصفه دادن. این مردم رو آوردن توی این وضعیت تو خیابان و درگیر بیماری میکنن و خودشون برای درمان به انگلیس و بیمارستان‌های درجه 1 میرون و واکسن‌های امریکایی میزنن و مردم رو با کرونای دلتا درگیر کردن. خدا لعنتشون کنه. اون کسی که الان رهبر این مملکت اجازه نمیده که واکسن کرونا وارد بشه. خودش زد ولی نذاشت. تمام مردم دارن مثل برگ درخت میریزن. آخه کجای دنیا این کارو داره با مردم مملکتش میکنه؟ آخه چرا؟ خبرنگار سیمای آزادی، کرج. نقده جنایت ضد بشری گرداندن 3 جوان توسط قضایه جلادان و نیروهای سرکوبگر خامنه‌ای. میل آنلاین انگلستان: رئیس جمهور جلاد رژیم ایران 2 نفری را که تحت تعقیب انترپل هستند به عنوان 2 عضو کابینه خود برگزیده است. احمد وحیدی و محسن رضایی به اتهام دست داشتن در انفجار آمیا در بوئنوس آیرس در سال 1994 تحت تعقیب انترپل هستند. وزارت امور خارجه آرژانتین در بیانیه‌ای تایید وحیدی را به شدیدترین وجه محکوم کرد. مجلس ارتجاع: اعتراف و تصدیق ناگزیر به گوشه‌ای از جنایات زندان اوین و مانورهای نمایشی برای ماسمالی کلیپ‌های منتشر شده. اعتراف پاسدار قالیباف: جلسه بررسی ابعاد تخلفات زندان اوین پس از بازدید حضوری نمایندگان از زندان انجام شد. تخلف برخی موارد برای ما محرز شد که حتماً باید با خاطیان برخورد شود. اعتراف شجاعی:
رئیس کمیسیون اصل 90 مجلس ارتجاع. فیلم هایی که از زندان اوین منتشر شد از آرشیو این مجموعه خارج شده است. برخی از مدیران در این تخلفات مقصر بودند و باید اخراج شوند. سومین روز تجمع اعتراضی کارگران شهرداری امیدیه، پیوستن کارگران موتوری و آتش نشانی به معترضان. تجمع اعتراضی کارگران اخراجی شهرداری بوشه. خوی، اعتراض اهالی روستای سیاهباز علیه تخریب محیط زیست. در یک تجمع اعتراضی به تخریب محیط زیست در روستای سیاهباز که به بهانه استخراج معدن آهک مردم تجمع کردند تا محیط زیست را حفظ نمایند. سردشت، اعتراض مردم شهرک ربد به بیابی. نه والله انا مسكت الرايمن ياك الراي لا والله انا كنت في بيتك تعذرت يا رسول الله يلا انت بابك لما متنا اني مد انساني مد بني ادمي. روزنامه حکومتی آفتابه یزد. هنوز رئیس بانک مرکزی منصوب نشده، چطور رئیسی دستور می‌دهد تورم کنترل و ارزش پول ملی تقویت شود؟ مسئول امر اصلاً حضور ندارد. رهگیری و انهدام سپهباد حوثی‌های وابسته به رژیم آخوندی توسط ائتلاف عربی. عبد رب منصور هادی رئیس جمهور یمن. حوثی مورد حمایت رژیم ایران که با حمله به پایگاه هوایی العنب 30 نیروی نظامی را کشتند، بهای این کار را پرداخت خواهند کرد. وزیر اطلاع رسانی یمن علیه رژیم ایران و دخالت‌های آن به دادگاه کیفری بین المللی و شورای امنیت شکایت می‌کنیم. افغانستان، فشردگی عملیات خروج اتباع خارجی و نیروهای آمریکایی. اسوسییتد پرس، روز دوشنبه چندین موشک به محله‌ای در نزدیکی فرودگاه بین‌المللی کابل اصابت کرده. هواپیماهای باری ارتش آمریکا در فرودگاه پس از شلیک موشک‌ها به عملیات تخلیه ادامه دادند. نمایشگاه بزرگداشت شهیدان قتل عام 67 مقابل نخست وزیری انگلستان لندن. فراخوان به تشکیل کمیته بین المللی حقیقتیاب در مورد قتل عام 67 محاکمه خامنه‌ای رئیسی و اژه‌ای به جرم جنایت علیه بشریت. We've been struggling to introduce the issue in the agenda of the United Nations Special Representative. The representative of the United Nations get a rendezvous in Glasgow to say to the police in Glasgow, this man should be arrested. Thank you. Perpetrated by government and elected people. It was the wartime president of the United States, Franklin Roosevelt. در نمایشگاه بزرگداشت شهیدان قتل عام 67
که توسط جوامع ایرانی هوادار سازمان مجاهدین خلق ایران در انگلستان برگزار شد، شماری از شخصیت‌های سیاسی و حقوقی، زندانیان سیاسی سابق و شاهدان و شاکیان پرونده قتل عام 67 سخنرانی کردند. سخنرانان از دولت انگلستان و سازمان ملل متحد خواستند تا با تشکیل کمیسیون حقیقتیاب آمران و عاملان قتل عام 67 را در برابر عدالت قرار دهند. تظاهرات یاران شورشگر. مرگ بر خامنه‌ای رئیسی، درود بر رجبی. مرگ بر خامنه‌ای رئیسی، درود بر رجبی. مرگ بر خامنه‌ای رئیسی، درود بر رجبی. با جنبش دادخواهی حکومت جلادان سرنگون سرنگون. ای جلاد مرگ باد، ای جلاد مرگ باد، ای جلاد مرگ باد، ای جلاد مرگ باد. پیام به جان جانان ایستاده ایم تا پایان، پیام به جان جانان ایستاده ایم تا پایان. ملت یادش نرفته، رئیسی قاتل 67 قسم به خون یاران ایستاده ایم تا پایان. پیام به جان جانان ایستاده ایم تا پایان، پیام به جان جانان ایستاده ایم تا پایان. با جنبش دادخواهی حکومت جلادان سرنگون سرنگون. شهیدان قتل‌عام درود بر عزمتان، جاوید باد راهتان. شهیدان قتل‌عام درود بر عزمتان، جاوید باد راهتان. کرونای ولایت عامل قتل ملت، کرونای ولایت عامل قتل ملت. ای جلاد مرگت باد، ای جلاد مرگت باد. فریاد هر ایرانی مرگ بر خامنه‌ای، مرگ بر رئیسی. فریاد هر ایرانی مرگ بر خامنه‌ای، مرگ بر رئیسی. از 67 آبان دادخواه خون یاران، از 67 آبان دادخواه خون یاران. توفان فش بشه آخوند باید گم بشه، توفان فش بشه آخوند باید گم بشه، توفان فش بشه آخوند باید گم بشه. تنها ره رهایی قیام و سرنگونی، تنها ره رهایی قیام و سرنگونی. از خوزستان تا تهران مرگ بر خامنه‌ای، مرگ بر رئیسی. از خوزستان تا تهران مرگ بر خامنه‌ای، مرگ بر رئیسی. 30,000 سربدار، 30,000 سربدار، 30,000 سربدار، 30,000 سربدار. خون شهیدانمان، رنج اسیرانمان، دست و گره می‌کند بدنی من. کشانی از ستاره ها، قصه دراشش حماسه فدا. ایرانی اسیرانمان، دست و گره می‌کند بدنی من. خون شهیدانمان
کنفرانس بین المللی در 2000 نقطه با حضور بیش از 1000 زندانی از بند رسته. 5 شهریور 1400، 27 اوت 2021. قسمت سوم. نسل‌کشی و قتل عام سال 1367 در ایران. نه به مسئولیت مسئولان جنایت، آری به حسابرسی سران رژیم. سلام خدمت دوستان، صمیمانه ترین سلام ها از طرف خودم و خانواده های شهدای قتل عام 67 به خواهر مریم عزیز. من همسر یکی از شهدای قتل عام 67 هستم، شهیدی که 33 سال دنبال سنگ مزارش و با خاکی که در اون باشه هستم. خودم 2 سال زندان بودم. همسر من و هزاران سربدار دیگه در سال 67 جرمشون این بوده که از نام و کلمه رجبی و آزادی کوتاه نیامدن و از همونجا خط سرخ خونینی با این رژیم کشیدن و ایستادگی بر موضع و دفاع از آرمان آزادی رو مرا و رسم همه آزادی خواهان کردن. اینجا به زهراست، محل دفن گورهای جمعی مجاهدین. اینجا بر مزار برخی از شهدای مجاهدین خلق ایستاده ایم. امروز بذر خون این شهدا در تک تک کانونهای شورشی جوانه زده و در سراسر ایران گسترش پیدا کرده. برای سرنگونی رژیم همراه و همگام با شما حاضر. با سلام به خواهر مریم رجبی رئیس جمهور عزیز و با درود به برادر نصیر ولی فرمانده کل ارتش آزادی بخش و اشرفیان و اشرف نشانان. من یکی از زندانیان دهه 60 در سیاه‌چال‌های خمینی بودم. در مقطع 67 و قتل عام زندانیان سیاسی دیدم که چه تعداد از بچه‌های ما، از کسانی که بغل من صبح رو به شب میرسوندیم با هم دیگه، بردند و اعدام کردن. مثل حسین عبدالوهاب، مثل قاسم حاج‌آقایی با شنیدن به محاکمه کشیده شدن یکی از عاملان آن کشتار به نام حمید نوری به کنار یکی از زندان‌ها آمدند که از جوامع حقوق بشری خواهند که به جنایت این رژیم خونخوار رسیدگی شود
این کشتار یک جنایت ضد بشری بوده است. حاضر حاضر حاضر. خواهر مریم عزیز سلام. من یکی از بازماندگان شهدای 67 هستم که در کنار من شهدای بزرگی پر کشیدند و رفتند. شهدایی که هیچگاه به آزادی خلقمون شک نداشتن. من لازم میدونم در اینجا اسامی شهدایی رو به یاد بیارم که در تک تکشون شور زندگی و شادمانی و امید به فردای روشن بود. مهران صمدزاده، محمد رضا حجازی، کیانوش نوروزی، محمد نوروزی، موسی کریمخواه، محمد مروج، بهرام طرزعلی، پرویز خلیلی، فرزین نصرتی، محسن صادقزاده اردبیلی و علیرضا رجایی، علی سعیدی، عمو علی و پاشا صمدی، هیبت غلامی، کیانوش نوروزی و بسیاری بچه‌های دیگر، کاوه نصاری، ظفر محمدزاده و محمد حجازی و بسیاری دیگر از این سربداران، مهران صمدزاده، امیر مهران بیغم و بسیاری شهدای بزرگوار دیگر. چنان بر سر موضع بوده و هستیم همچنان که آنان سر موضع بودند. درود درود درود. سلام بر شهیدان قتل عام 67. سلام بر مجاهدانی که با نام رجوی و با ایستادگی بر سر مواضع مجاهد خود مجاهدین سر موضع نام گرفتند و با حفظ همین مواضع به طناب‌های دار بوسه زدند. و سلام بر شما خواهر مریم، پسر عموی یکی از شهدای قتل عامی هستم که پس از سالها شکنجه در حالی که حکم 7 ساله اش تمام شده و مادرش در انتظار آزادی او بود، یک روز زنگ زدند به مادرش که بیا پسرت آزاد شده. وقتی این مادر رفت و به او قطعه خاکی را اعلام کردند در شهر دیگری برود، آنجا و این مادر را اینطوری شکنجه روحی کردند. پسر عموی من را شکنجه می‌کردند که به مسعود رجوی پوش بدهد، اما او سرافراز و با صدای بلند همچنان مرگ بر خمینی می‌گفت، مرگ بر خامنه‌ای، مرگ بر رئیسی، درود بر رجوی، حاضر حاضر حاضر. سلام به خواهر مریم عزیزم و مجاهدین در اشرف سه و حاضرین در جلسه. من از خانواده‌های قتل عام شدگان سال 67 هستم و یکی از اقوام نزدیکم از مجاهدین خلق بوده در مرداد ماه سال 67 سربدار شد. ما بعد از 33 سال هنوز هم نمی‌دانیم پیکر این عزیزانمان در کجا دفن شده و نشانی از اون نداریم. من دادهای خون ناب حق ریخته شده جگرگوشم و همه آن 30,000 زندانی اعدام شده که بیشتریشون هم از مجاهدین خلق بوده هستم. خواهر مریم، ما خانواده ها دادخواه خون شهیدان، خواهان محاکمه همه جلادان به خصوص رئیسی و خامنه‌ای جنایتکار هستیم. ما از دادخواهی دست بر نمی‌داریم، نه می‌بخشیم و نه فراموش می‌کنیم. برای سپردن این جنایتکاران به دست عدالت تا به آخر ایستادیم. حاضر حاضر حاضر. هر شهر زادگاه شهیدی است و هر شهید شعله امیدی. تا میهن اسیر ما با ذره ذره وجودش و با هر قدم از خاک تبدارش روایتگر حماسه فروزان باشد، حماسه مقاومت برای آزادی.
I did an investigation for the Burramund Foundation some years ago. I interviewed about 50 survivors of the prison at that time, and I set out my conclusions, firstly, as to the facts that thousands of members of the MEK, they call them, were called before a death committee and directed, once they affirmed their allegiance, they were without any trial, without any defense lawyers, without anything. They were sent by the death committee to a corridor on the left of the so-called court. It wasn't a court at all, and they were taken and hanged. The death committee knew, all members, including Raisi, knew what was happening. They knew they were sending thousands of prisoners to death. And, of course, they were implementing, deliberately, knowingly, a fatwa issued by the supreme leader. Now, what their knowledge, they knew exactly what was happening in that corridor where they directed these poor prisoners. But the question arises, because it's important, this was barbaric, it was the ultimate in brutality. But what was it in law? Because what it was in law makes a difference. It was, of course, a crime. It's been a crime for centuries, to kill prisoners without trial. But the difference is that if it amounts to one particular crime, the crime of genocide, then there is an international convention which binds the countries of the world, including the United States. It was ratified by President Reagan. It binds countries to take action. Now, to punish that genocide. But is it genocide? It's certainly a number of other offenses. It's murder, it's persecution, it is various offenses under international law that are set out in the statute that created the International Criminal Court. But to punish those offenses, you need to go through a lot of hoops. You need to get a resolution from the Security Council to send the case to the International Criminal Court. And Russia or China or America actually will are prone to veto it. So it's important to see, to analyze whether what happened to those thousands of MEK people was properly and lawfully classed as genocide. Now, in order to be to amount to genocide, it has to be the killing of a group on the basis of their race and religion, not on the basis of their politics. But there are two reasons for it. Firstly, the practical reason that race and religion are the two factors that most usually foment hatred. Hatred between neighbors, hatred between different classes of people. They're particularly volatile. And also, race is something you can't help. Religion, very often, is something you can't help, so that you can't change. And so these are the two factors that we have to see, whether race hatred or religious hatred was the purpose of killing this group of MEK prisoners. Well, we have to go back to the fatwa itself to see what the purpose was. And the fatwa issued by Khomeini began in this way: since the treacherous
MEK do not believe in Islam. And whatever they say stems from hypocrisy. They have become renegades, and since they wage war on God. So this is the reason, the principal reason, waging war on God. Muharram, this is the reason. It goes on and suggests a few political reasons as well. But the MEK, ever since its foundation, was distinguished from Khomeini's group because of their more fundamentalist view of Islam. And of course, the MEK was more liberal. And it's quite clear as I read this fatwa in translation that it was a religious reason, was the primary reason why these people were killed. And Khomeini went on. And this was direction that Raisi, of his own will, deliberately was following. It is naive to show mercy to Muharrams, those who wage war on God. The decisiveness of Islam before the enemies of God is among the unquestionable tenets of the Islamic regime. So here is a theocracy imposing the death penalty. He goes on, kill them with revolutionary rage and rancor. These enemies of Islam must be most ferocious against infidel. So I don't think there is any doubt that the order from the supreme leader, to accepted willingly by Raisi, he didn't have to. Ayatollah Montazeri was begged him to stop, but he and the other members of the Death Committee continued, and of their own will, to carry out an order to kill on with rage and fervor on for basically the reason of religion, because the religion that the MEK held to was different to that which the theocratic state insisted upon. And I think it's interesting that when the news of these killings first came out to the United Nations, there was an attempt by the regime to defend them, and it was an attempt by the then Chief Justice, Azadi. And he explained to the UN, he said, we're not a secular state, so blasphemy is not permitted. So he said that this was a form of punishing blasphemy. And that, of course, is the crime of irreligion or having the wrong religion. So it seems to me that there is very strong evidence that this is genocide. And the Genocide Convention was ratified by Iran in 1956. But it applies to killing or causing serious mental or physical harm to members of a racial or religious group as such. Now, it wasn't for being members of a racial group, they were all Iranian. It was for being members of a religious group as such, a religious group that did not accept the fundamentalism of the Ayatollah and the theocracy of this theocratic state. And it's viewed as the most heinous of international crimes. It's mass murder by fellow humans, something that they can't control, or the promptings of their conscience. The religious group that the Iranian regime intended to destroy were those who held a different view of Islam. And later, of course, in September, they moved on and killed
those who were atheists or communists or left-wingers in some form. In other words, those who had renounced Khomeini's view of Islam. And of course, there is decisions of the courts that if you kill atheists, that amounts to killing on grounds of religion, even though they have none, if that's the reason. So there is no doubt, it seems to me, that there is a case for prosecuting Raisi and the others, including current Supreme Leader, who was president at the time, for genocide. And that is a crime which engages international responsibility. And something must be done about it, as something was being done by the perpetrators of Srebrenica. It was the last declared genocide in international law. So that is I think, arguably the most accurate description of what went on if you look at the actual evidence and decide to classify this as genocide, and then you have an international convention which requires states of the world that have signed up to it, and most states have, to take action against those who perpetrated it, and one of them is the president of Iran. Thank you very much for giving me the opportunity to speak as a former official of the United Nations and as someone who made an earlier commitment to the cause we are all defending. I feel indeed duty-bound to join this panel that recalls the events of July-September 1988 concerning enforced disappearances of several thousands political dissidents in Evin and other prisons near Tehran. These terrifying criminal events call in our hearts and minds what is stated in the preamble of the Rome Statute of the International Criminal Court, and I quote, "Mindful that during this century, millions of children, women and men have been victims of unimaginable atrocities that deeply shock the conscience of humanity, and determined to put an end to impunity for the perpetrators of these crimes and thus contribute to the prevention of such crimes." Let me now elaborate briefly on the right to truth. For the purpose of this panel, it appears highly pertinent to recall the inalienable right to the truth as the right to know the truth about past events concerning the perpetration of heinous crimes and the circumstances and reasons that led through massive and systematic violations to the perpetration of those crimes. Full and effective exercise of the right to truth provides a vital safeguard against the recurrence of violations. I come now to the recent taking office as of the President of Iran. The current President of Iran, Ibrahim Raisi, had a lengthy career in the judiciary of his country,
Between 1981 and 88, he was the first prosecutor of Hamadan and then the deputy prosecutor and the prosecutor of Tehran, moving to become prosecutor general and head of the judiciary. While holding these functions and exercising authority, large-scale killings occurred across Iran. Among these, the 1988 massacre of many thousands of political prisoners, putting into serious question the role and the accountability of Ibrahim Raisi. And therefore, and most important for this panel, we have thus to call for an independent inquiry, preferably under the United Nations auspices, into the massacre of 1988, with due regard for the role and, most pertinent, the accountability of Ibrahim Raisi. I thank you for your attention. Dear participants, I'm Valeriu Semciucă, former civil, military and European judge, and now university professor teaching Roman law, comparative private law, and philosophy of European law in Romania and other universities of abroad at all levels, license, LLM, and PhD studies. I'm confirming by this intervention in this honorable panel of the webinar conference concerning the possibilities and the necessity to create of an international independent organism and even tribunal for investigation the 1988 massacre in Iran, the fact that following a long way of the affirmation of the principle of the imperative of justice concerning the crimes against humanity, I've signed, beside other colleagues and all personalities, the famous appeal of 3 May 2021 addressed to United Nations Commissioner for Human Rights, Michelle Bachelet, calling for a commission of inquiry into the 1988 massacre. I think the Iranian government has to answer any question raising from all allegations regarding the massacre, starting from the tradition of Roman law principle in procedural law, ius actionum, qui tacit cum log videbetur consentire videtur, he who remains silent when is accused, in fact, admit the allegations or injunctions. In the European continental law, but also in the Islamic law, is still preserved. So, to avoid other presumptions, I think it is the time to start this process. As in the cases of the dangerous corruption, we believe in the imprescriptibility of all crimes against humanity. It is the time for international action because we have enough empathy for the victims and their relatives and friends. Don't forget, the justice is an universal value, principle, and ideal. It is an unificatory juridical principle, a very humanist goal to eliminate the privilege of the impunity and public abuse. Thank you, and good success for all of
us. آنان به طناب‌های دار سپرده شدند، اما طنین فریادشان برای آزادی همچنان بر لبان جاری است. آنها بین انکار مجاهدین یا اعدام به فاشیسم مذهبی نگفتند و بهای آزادی را با جانهایشان پرداختند. Thank you very much for inviting me to this panel. And I was very, very interested to listen to the voices from the field. Thank you for the opportunity to view this film. Last year, I was among 152 signatories of the letter to UN seeking commission of inquiry into Iran's 1988 extrajudicial executions of thousands of political prisoners that called states that the families of the victims, survivors, and human rights defenders are today the subject of persistent threats, harassments, intimidation, and attacks because of their attempt to seek information and to seek truth. This letter brought to me many memories, stories of many people in different parts of the world who lost their lives for their political, ethnic, religious views and identity, whose memory shaped also my history of genocide, history of gulags, and history of region where I live, and the current process where we are living with attempts by some states to rewrite and distort history, and even deny memory to closed ones and descendants, and violating the most inherent right to truth. Indeed, our human history is marked with massacres and unrecognized and unpunished crimes, with the situations when atrocities are not only unpunished, but those who committed this, whose leadership is committed, has been heroes, have become heroes in the country, and are remembered by the establishment as saviors of the country, as leaders to follow. But that's not with people in these countries. The closed ones, the relatives and dear ones who have been killed, and not for humanity, as the memory of injustice and crimes and denials forms moral history and obligations to seek justice if we want our civilization to continue. It is hard to find a region in the world that has not had mass graves, which may be a result of repression, conflict, or linked to criminal activities. They may be a result of natural disasters, pandemics, but they always embody human rights violations. Traveling in many countries in my capacity as special rapporteur, I was always called for a meeting by mothers and relatives of those family members who have been unjustly killed for their political views or being minority or a religious group. And the centrality and significance of the preservation of graves of violent and unlawful deaths holds deep in people's experience and narratives of their daily lives. The emotional, personal, religious, social, legal, and historical significance of mass graves cannot be overstated for the families of who's buried there, for the survivors and their community, for the countries concerned, and for all of us in humanity. Despite the global scale and their significance to so many, far too little has been done to ensure respectful handling of mass graves. Many left unacknowledged, unprotected, unpreserved, and even covered up, discredited or destroyed. And mentioning that in public becomes crime. Mass graves are places of evidence critical to effective pursuit of formal justice. They hold the remains of those who denied their identity and death. They are spaces for memory for the family members. They are places for public record,
proof that heinous events took place which must never be forgotten. As Special Rapporteur writes in her report, there are crimes depositories of evidence of likely gross of human rights violation, invoking thus investigative and formal accountability obligations. The mass grave suggests that remains too were handled unlawfully, intended to obstruct not only reparation to loved ones, but formal injustice too. Amnesty International and other organizations in their recent report, and also Special Rapporteur on extrajudicial summary or arbitrary execution, expressed concerns at reported attempts by Iranian authorities to continue and destroy evidence of past violations, including the reported mass extrajudicial executions of political dissidents of 1988. Caravan mass gravesite, which is believed to contain the remains of victims of enforced disappearance and summary executions perpetrated in 1988. This order is the latest of the attempt to interfere with evidence of the executions, which have included bulldozing gravestones and the harassment of relatives, such as Mariam Akrami Monafed, who are seeking truth and accountability. It is impossible to erase memory, whatever cruel actions are taken. In this connection, there is a great, the role of the states and international community is critically important. This site must be protected, and states should bear responsibility for the protection and treatment of the sites. Mass graves have strong historical and educational value, and special human rights mechanisms should be developed and applied to protect the sites. The respectful and lawful handling of the mass graves must be ensured, an approach in which diversity of claims, rights and obligations are recognized, and in which a fair balance can be struck across those interests. The international community must do much more to support the countries and communities where the sites are located. Coherent human rights framework should be developed in collaboration with the states to ensure respectful and lawful handling of mass graves and victims of the family, survivors, affected communities, which are central and must be enabled to actively and meaningfully participate in decisions about management of mass graves. All the actions to enhance and protect human rights are extremely critical now. It must be ensured that present and future generations never forget the heinous crimes that led to these many mass graves, and work actively to ensure that repetition of this violence never allowed. We always say never again, but it happens again. We have to call to accountability. We have to call, we cannot allow it happen again in any country of the world. Thank you for your attention. Merci beaucoup, Madame la Présidente, Madame la Modératrice, pour cette invitation à m'exprimer. Je ne vais rien pouvoir dire de très original par rapport à tout ce qui a déjà été exposé ici et avec lequel je suis entièrement d'accord. Il est évident que les crimes commis en 1988 contre les 30 000 membres de l'organisation des Moudjahidines du peuple iranien est évidemment un crime contre l'humanité qui remplit tous les critères que l'on trouve depuis l'article 6 petit c du statut du tribunal de Nuremberg jusqu'à l'article 7 de l'actuel statut de la Cour pénale internationale qui apparaît comme étant simplement l'expression du droit international coutumier. Donc il n'y a aucun doute à ce sujet. Vous avez à la fois le critère contextuel, à savoir que ces crimes ont été commis dans le cadre d'une attaque systématique et généralisée contre une population civile,
les membres de l'organisation des Moudjahidines du peuple iranien, et d'autre part, l'élément matériel qui est constitué par les meurtres qui ont été commis, en l'occurrence, contre ces personnes. Donc, de ce point de vue-là, il n'y a aucun doute sur le fait que c'est bien un crime contre l'humanité. Et on peut aller plus loin et dire que c'est en effet un crime de génocide parce que ces gens ont été tués en raison de leur appartenance à un courant de l'islam qui était contesté par le régime des mollahs. C'est donc pour des raisons religieuses, pour leur appartenance à une religion, que ces gens ont été massacrés. Ils ont été considérés à la définition de l'article 2 de la Convention de 1948 sur le génocide. Donc il n'y a aucun doute pour dire que ces faits sont bel et bien des faits de génocide, même si le mot génocide est parfois utilisé de manière un petit peu excessive, il n'en demeure pas moins qu'ici, dans ce cas particulier, les massacres de 1988 peuvent juridiquement, parfaitement, être qualifiés de génocide. Alors, en ce qui concerne maintenant la création d'une juridiction pénale internationale pour connaître de ces crimes, mais oui, c'est une idée qu'il faut certainement encourager, sans oublier toutefois que ce sont des crimes qui justifient l'application de la compétence universelle et que donc, autrement dit, toutes les juridictions du monde sont parfaitement fondées à connaître de ces crimes. Si un des responsables actuels du régime iranien se retrouve dans un état quelconque de la planète, eh bien, le parquet de ce tribunal, les procureurs de cet État peuvent parfaitement mettre en accusation cette personne pour les crimes qui ont été commis en 1988, dès lors que ces personnes apparaissent comme ayant une responsabilité dans ces crimes. Donc oui, bien sûr, pour une juridiction pénale internationale, oui aussi pour l'exercice de la compétence universelle dans tous les États à l'égard des auteurs de ces crimes. Cela ne soulève juridiquement aucune difficulté. La seule question qui est importante, c'est de faire en sorte que la communauté internationale tout ensemble, c'est-à-dire notamment les Nations Unies, se mobilise pour appeler les États justement à poursuivre les auteurs de ces crimes où qu'ils se trouvent et quelle que soit leur nationalité. Je pense que c'est quelque chose c'est un devoir qui appartient à la communauté internationale qui trop souvent malheureusement se révèle singulièrement muette, singulièrement silencieuse par rapport à des atrocités qui se passent quelque part sur cette planète. Voilà, c'était l'essentiel de ce que je voulais vous dire en tant que spécialiste du droit pénal international et du droit international humanitaire. Et je souhaite, bien sûr, à l'Organisation des Moudjahidines du peuple et au Conseil national de la résistance iranienne de pouvoir réussir à mener à bien un combat qui a pour lui non seulement la légalité, mais aussi la légitimité. Merci. Thank you very much. I would like very much to thank President-elect Madame Maryam Rajavi for this invitation and to congratulate her for convening this very important meeting attended by significant personalities, very distinguished personalities and guests. The clips that you have just gone through are providing an incredible evidence of the horror of the Iranian regime. And that is why this meeting is providing elements, opinions, and inputs as a very special occasion to encourage once again the international community to finally bring to justice those responsible for the 1988 massacres. It is important to note that this meeting is attended
by 1,000 former political prisoners of the clerical regime, all from this movement, the MEC and the NCRI. Many of these former political prisoners were in jail for 10 to 15 years or more, and 30% of them are women. Many of them are carrying horrible signs of torture on their bodies. Many of them have one or more members of their families, and even 10 members of their families executed. The memory of the martyrs of the 1988 massacre is therefore very much alive today, and is becoming more forceful every day, every day. The massacre does not only belong to the past of this criminal regime. It is one of the most significant and marking references for Iran's present and future history, because more than 30,000 political prisoners have been executed. Over 90% of them were active members of the MEC, and all of them had been summoned in front of the Death Commission, but none of them did bend about their loyalty and commitment to the MEC. They knew exactly the high price they were going to pay, but they chose to stand tall. They chose to stand tall by refusing to renounce their affiliation to the MEC. Let me also remind the prominent figure, Professor Kazem Rajavi, cowardly assassinated while he was in Geneva, and he was bringing to Geneva the evidence and the consideration, the need to react to this heinous crime of 1988 and to bring this crime under the lights of the international community. But nowadays, his powerful mission, the mission that was done in Geneva by Professor Rajavi, and the reason why he was killed by the regime, his powerful mission is joined by many more voices of politicians, experts, members of the civil society from all over the world. Now it is the time to close ranks against this inhuman and bloodthirsty regime, which the recent shame election as president of a mass murderer like Ibrahim Raisi has really crossed the line. Let me recall to this end the words of Janez Janša, the Slovenia's prime minister, when he addressed the Free Iran World Summit 2021. And I quote, for nearly 33 years, said Prime Minister Janša, the world had forgotten about the victims of the massacre. This should change. A United Nations Commission of Inquiry is of crucial importance to shed light over the horrible 1988 massacre. Families of the victims seek a commission of inquiry so that they could finally obtain justice and closure. End of quote. While lobbyists for Iran's regime are now attacking Prime Minister Janša for supporting a UN inquiry into the massacre, the Slovenian Prime Minister call has garnered strong international support, both in Europe and in North America. And in particular, a group of European lawmakers in a letter have welcomed his position. The former Canadian Foreign Minister, John Baer, pointed to the moral leadership and courage of Slovenia. And in the US, former Attorney General Michael McKenzie said Slovenia should wear the wrath and criticism coming from Tehran as a badge of honor. Let me say that as the former foreign minister of an EU country, Italy, I believe that Prime Minister Janša's call was perhaps the most responsible act by a sitting EU Prime Minister in defense of accountability, justice, and the rule of law against crimes against humanity that have so far gone unpunished. Well, I only note that EU officials have a legal obligation to condemn rather than condone violation of human rights. The EU's credibility and its long-standing position as a leading example of human rights are at stake. Not only Prime Minister Janša has called for a UN inquiry. On June 29, 2021, the current UN Special Rapporteur on the situation of human rights in Iran, Javaid Rahman, called for an independent inquiry into the massacre and the role played by President-elect Ibrahim Raisi
as Tehran deputy prosecutor. On May the 3rd this year, more than 150 UN officials and renowned international human rights and legal experts wrote to the UN High Commissioner for Human Rights, Michelle Bachelet, calling for an international commission inquiry into the massacre. Signatories to the open letter include former UN High Commissioner and Irish President Mary Robinson, former UN Deputy Secretary General, 28 former UN Special Rapporteurs on Human Rights, and the chairs of previous UN commissions of inquiry into human rights abuses in Eritrea and North Korea. Furthermore, Amnesty International's Secretary General Agnes Kalamar said on June 19, 2021, and I quote, that Ibrahim Raisi has risen to the presidency instead of being investigated for crimes against humanity or murder, and forced disappearance and torture is a grim reminder that impunity reigns supreme in Iran. In light of this, High Representative Borrell should end his business as usual approach with the regime, the Iranian regime, led by mass murderers, and should strongly encourage all EU member states to join Slovenia, encourage all EU member states to join that statement of the Prime Minister of Slovenia in demanding accountability for Iran's greatest crime against humanity. There are thousands and thousands of people out there expecting for a much more assertive response by the international community, in particular by the European institutions, a really assertive response to the malign activities of the Mullah's regime instead of practicing an absurd appeasement that we have seen until now. Now it is the time to change course. Our call, as that of the thousands of innocent victims and their families, must not longer be postponed. Thank you, Madam President. EU ریپورتر. شخصیت‌های اروپایی و کارشناسان حقوقی بین‌المللی قتل عام 1367 در ایران را نسل کشی و جنایت علیه بشریت توصیف کردند. در کنفرانس بین‌المللی همزمان با 33مین سالگرد قتل عام 67 در ایران، بیش از 1000 زندانی سیاسی و شاهدان شکنجه در زندان‌های ایران خواهان پایان دادن به مصونیت سران رژیم و محاکمه خامنه‌ای و رئیسی و دیگر عاملان این قتل عام شدند. خانم مریم رجوی، رئیس جمهور برگزیده شورای ملی مقاومت ایران و شخصیت‌های سیاسی و قضات و کارشناسان ارشد حقوق بشر و قانون بین‌الملل از سراسر جهان در این کنفرانس شرکت داشتند. خانم رجوی در سخنرانی خود گفت: رژیم آخوندی با داغ و درفش و شکنجه می‌خواست هر عضو و هوادار مجاهدین را منکوب و مغلوب کند. همه حربه‌های شیطانی، رذیلانه و ضد بشری را آزمایش کرد. سرانجام در تابستان 67 مجاهدین را در مقابل یک انتخاب قرار دادند: تسلیم شدن با نفی وفاداری به مجاهدین یا اعدام. اما آنها بر مواضعشان که همانا سرنگونی رژیم و برقراری آزادی مردم بود قهرمانانه ایستادند. شرکت کنندگان در این کنفرانس که بیش از 5 ساعت به طول انجامید از 2000 نقطه در سراسر جهان بودند. کومینایدو دبیر کل عفو بین‌الملل از 2018 تا 2020 گفت: قتل عام 1367 یک قتل عام بیرحمانه و خونین و یک نسل کشی بود. من از دیدن قدرت و شجاعت این افراد که این میزان از فجایع را پشت سر گذاشته و این جنایت‌ها را تحمل کرده اند تکان خوردم. دولت رئیسی در ارتباط با قتل عام 1367 مسئولیت بسا بیشتری دارد. اریک داوید بر توصیف قتل عام 1367 به عنوان نسل کشی و جنایت علیه بشریت تاکید کرد.
فرانکو فراتینی وزیر خارجه ایتالیا 2011 گفت امیدوارم تحقیقات مستقل و بدون محدودیت درباره قتل عام 1367 صورت گیرد. شورای امنیت ملل متحد یک وظیفه اخلاقی دارد. سازمان ملل این وظیفه اخلاقی را مدیون قربانیان بیگناه است. گی ورهوفستاد نخست وزیر بلژیک از 1999 تا 2008 تاکید کرد قتل عام 1367 یک نسل کامل از جوانان را هدف قرار داد. ضروری است بدانیم که این قتل عام پیشاپیش طراحی شده بود. این یک نسل کشی بود. امروز قاتلان همان دوران حاکمان این رژیم هستند. جولیو ترستی وزیر خارجه ایتالیا 2011 تا 2013 گفت بیش از 90% اعدام شدگان در قتل عام 1367 از اعضا و هواداران مجاهدین بودند. بسیاری به یک تحقیقات بین المللی درباره این قتل عام فراخوان دادند. جان برد وزیر خارجه کانادا 2011 تا 2015 نیز خواهان تحقیقات بین المللی درباره این جنایت علیه بشریت شد. اودرینیوس آزووالیس وزیر خارجه لیتوانی 2010 تا 2012 تاکید کرد تحقیقات ملل متحد درباره قتل عام 1367 یک ضرورت است. به اتحادیه اروپا فراخوان می‌دهم که این رژیم را به خاطر جنایت علیه بشریت تحریم کند. اطلاعیه دبیرخانه شورای ملی مقاومت: آمار جانگداز قربانیان کرونا از 394900 نفر بیشتر است. همشهری: 8 استان گیلان، اصفهان، خراسان شمالی، همدان، خراسان رضوی، چهارمحال و بختیاری، کرمانشاه و قم با کمبود اکسیژن روبرو هستند. کمبود اکسیژن به مرحله حاد رسیده است. رئیس یک بیمارستان در اهواز: روند مراجعه بیماران کووید 19 به بیمارستان از اوایل ماه گذشته بیش از 15 برابر شده است. بیمارستان سیمای همدان: ظرفیت تخت‌ها تکمیل است. تقاضا داریم برای بستری شدن تجمع و اصرار نکنید. ظرفیت بیشتری نداریم. رئیس دانشگاه پزشکی آذربایجان غربی: بستری ها 2099 نفر، یعنی 2.5 برابر ابتدای تابستان و 1500 نفر بیشتر از روز اول تیر است. در 24 ساعت گذشته 33 نفر جان باختند. دانشگاه پزشکی کرمانشاه: موارد فوت روزانه کرونا در هفته اول شهریور 2 برابر مرداد و 6 برابر تیر است. سازمان مجاهدین خلق ایران بعد از ظهر دوشنبه 8 شهریور 1400 اعلام کرد آمار جانگداز جانباختگان کرونا در 547 شهر از 394900 نفر بیشتر است. در حالی که کرونا هر روز قربانیان بیشتری می‌گیرد، هیچ اقدام مؤثری از طرف رژیم برای مهار آن به عمل نمی‌آید. خامنه‌ای هم با ورود واکسن مخالفت کرد و هم از دادن هزینه زحمتکشان و تعطیل موقت برخی از شهرها خودداری نمود و در عین حال حقوق حقی کادر درمان را که در سخت‌ترین شرایط با کرونا مقابله می‌کنند نپرداخت. وی مسئول اول 400,000 جان باخته است که بخش عمده آن قابل پیشگیری بود. روزنامه حکومتی همشهری نوشت 8 استان گیلان، اصفهان، خراسان شمالی، همدان، خراسان رضوی، چهارمحال و بختیاری، کرمانشاه و قم با کمبود اکسیژن روبرو هستند که موجب فشار مضاعف بر بیماران و کادر درمان شده است. کمبود اکسیژن به مرحله حاد رسیده و گاهی نیاز بیماران با کمک خیران و برخی نهادها تأمین می شود. در مازندران کمبود اکسیژن کادر درمان را در شرایط بحرانی و پر اضطرابی قرار داده است. رئیس یکی از بیمارستان‌های مرکز مازندران گفت: پسری 8 ساله در بیمارستان به سمتم دوید.
کمربندم را گرفت و دائم از من می‌خواست تا به پدرش که به سختی نفس می‌کشید ماسک اکسیژن وصل کنیم. با کمبود اکسیژن مواجه شده بودیم. نتوانستم خواسته‌اش را برآورده کنم. شب را با گریه از این ناتوانی گذراندم. فردای آن روز با همکارانم مقداری پول روی هم گذاشتیم و یک کپسول برای بیمارستان خریدیم. در کرمانشاه دانشگاه پزشکی کرمانشاه اعلام کرد میانگین موارد فوت روزانه در هفته اول شهریور نسبت به مرداد نزدیک به 2 برابر و نسبت به تیر 6 برابر افزایش یافته است. همچنین بستری روزانه در هفته اول شهریور نسبت به مرداد افزایش 1.6 برابری و نسبت به تیر ماه نیز حدود 4 برابر افزایش را نشان می‌دهد. در اصفهان دانشگاه‌های پزشکی اصفهان و کاشان اعلام کردند 4396 بیمار کرونایی بستری داریم که 552 نفر در ICU هستند. در 24 ساعت گذشته 54 بیمار کرونایی جان خود را از دست داده‌اند. در خراسان شمالی معاون دانشگاه پزشکی با بیان اینکه وضعیت فعلی فوق بحرانی است گفت در موج‌های قبلی حداکثر 350 بستری داشتیم، اما در این موج 1200 بیمار کرونایی در استان بستری هستند. در لرستان فرماندار علی گودرز گفت وضعیت علی گودرز بحرانی است. آمار مراجعه به بیمارستان نگران کننده است. در 2-3 روز گذشته با افزایش مبتلایان و فوتی‌ها مواجه بودیم و ادامه این روند مشکل ساز خواهد بود. بینندگان عزیز، به ادامه خبرها از سیمای آزادی تلویزیون ملی ایران توجه فرمایید. رئیسی جلاد محمد اسلامی را که به دلیل نقشش در برنامه رژیم برای تولید سلاح اتمی و توسعه سیستم‌های حمل تسلیحات اتمی توسط ملل متحد تحریم شده، به عنوان رئیس جدید سازمان انرژی اتمی رژیم و معاون خودش منصوب کرد. شورای ملی مقاومت ایران در 4 شهریور 1384 طی یک کنفرانس مطبوعاتی در واشنگتن درباره برنامه مخفی اتمی رژیم اعلام کرد عبدالقادر خان در سال 1987 یعنی در مراحل اولیه برنامه اتمی رژیم آخوندی حداقل 2 بار با سرکردگان سپاه پاسداران ملاقات داشته است. سرپرست هیئت ملاقات کننده از طرف سپاه محمد اسلامی رئیس مرکز تحقیقات سپاه پاسداران بوده است. شورای ملی مقاومت در 31 شهریور 1384 نیز طی یک کنفرانس مطبوعاتی در یک گزارش جامع در مورد برنامه مخفی اتمی رژیم آخوندی شامل 1000 گزارش از جمله به نقش محمد اسلامی در پروژه ساخت بمب اتمی پرداخت. In that meeting in Dubai, the regime sent several Revolutionary Guards commanders to discuss with Abdulqadir Khan about a plan of nuclear bomb, and one of the main in Dubai was محمد اسلامی. محمد محدثین مسئول کمیسیون خارجه شورای ملی مقاومت در این کنفرانس جزئیاتی در مورد معاملات مخفی رژیم آخوندی با شبکه عبدالقادر خان پدر بمب هسته‌ای پاکستان فاش کرد و گفت معاملات با عبدالقادر خان مستقیما در تهران صورت گرفته است. طرف مذاکره با عبدالقادر خان در 1986 محمد اسلامی از فرماندهان سازمان دفاعی و آموزشی وزارت دفاع بوده است. محمد اسلامی یکی از افرادی بود که در ملاقات دیگری با عبدالقادر خان نیز در سال 1987 1366 در دبی شرکت داشت. سازمان ملل متحد محمد اسلامی را در سال 1384
به دلیل نقشی که در گسترش سلاح اتمی و توسعه سیستم‌های حمل تسلیحات اتمی رژیم و نیز تهیه تجهیزات و مواد فناوری ممنوعه داشت، تحریم کرد. معاملات با عبدالقادر خان مستقیما در تهران صورت گرفت داره. طرف مذاکرات عبدالقادر خان در سال 1986 قرار گرفت که طرف حساب آن محمد اسلامی بود که از فرمانده سازمان دفاعی و آموزشی وزارت دفاع بوده است. He was a counterpart of Abdul Qadir Khan during his trip to Iran in 1986 and 1987. According Muhammad Islami also was one of individuals who attended the meeting with Abdul Qadir Khan representatives in Dubai in 1987. You know the meeting between Iranian regime agents and the people of Abdul Qadir Khan in Dubai. This is a conflict between محمد اسلامی یکی از افرادی بود که در ملاقاتی با عبدالقادر خان در دبی شرکت کرد در سال 1987. All the reports dismissed, but reality is that in that meeting in Dubai, the regime sent several Revolutionary Guards commanders to discuss with Abdul Qadir Khan about a plan of nuclear bomb, and one of the main negotiators in Dubai was Muhammad Islami. خبرگزاری آسوشیتد پرس روز 7 شهریور 1400 درباره انتصاب محمد اسلامی توسط رئیسی جلاد به سمت رئیس جدید سازمان انرژی اتمی گزارش داد. در سال 2008 میلادی 1387 شمسی سازمان ملل متحد محمد اسلامی را به دلیل مشارکت مستقیم و پشتیبانی از فعالیت‌های حساس گسترش سلاح هسته‌ای و توسعه سیستم‌های حمل تسلیحات هسته‌ای تحریم کرد. سازمان ملل متحد وی را با تهیه اقلام، کالاها، تجهیزات، مواد و فناوری ممنوع مرتبط دانست. میل آنلاین انگلستان درباره کابینه رئیسی جلاد نوشت: رئیس جمهور جلاد رژیم ایران 2 نفری که به اتهام دست داشتن در بمبگذاری آمیا در سال 1994 در بوئنوس آیرس باعث کشته شدن 87 نفر شد و تحت تعقیب انترپل هستند را به عنوان 2 عضو کابینه خود برگزیده است. این 2 نفر احمد وحیدی و محسن رضایی هستند که همکنون در لیست مجرمین انترپل قرار دارند و جرم آنها مشارکت در بمبگذاری آمیا در آرژانتین است که در آن یک ماشین ون پر از مواد منفجره در برابر ساختمان یهودیان منفجر شد. آنها تحت تعقیب قرار دارند. این منبع یادآوری کرد که در این بمبگذاری حزب الشیطان لبنان وابسته به رژیم آخوندی متهم شده، اما کمیته تحقیق آرژانتین در بررسی‌های خود گفته است که سران رژیم ایران در این حمله مستقیما دخالت داشتند. میل آنلاین افزود: احمد وحیدی وزیر کشور رئیسی که فرمانده نیروی قدس سپاه پاسداران در زمان حمله بود و محسن رضایی معاون امور اقتصادی رئیسی هر دو از سال 2007 در کنار 4 نفر دیگر که انترپل حکم اخطار قرمز برای آنها صادر کرده در این جنایت دست داشتند. وزارت امور خارجه آرژانتین در بیانیه‌ای تایید وحیدی را به شدیدترین وجه محکوم کرد و از رژیم ایران خواست با سیستم قضایی آرژانتین برای محاکمه متهمان در یک دادگاه بی‌طرف همکاری کامل داشته باشد. میل آنلاین افزود: تعداد زیادی از اعضای کابینه رئیسی از اعضای سابق سپاه پاسداران هستند که شماری از آنها تحت تحریم‌های آمریکا قرار دارند. به دنبال انتشار تصاویری از جنایات رژیم آخوندی در زندان اوین، پاسدار قالیباف و دیگر مهره‌های مجلس ارتجاع نیز
ضمن اعتراف و تصدیق ناگزیر این جنایات به واکنش‌های نمایشی برای ماسمالی آنها پرداختند. پاسدار قالیباف گفت تخلف برخی موارد در زندان اوین برای ما محرز شد که حتما باید با خاطیان برخورد شود. رئیس کمیسیون اصل 90 مجلس ارتجاع نیز گفت جمع‌بندی ما این هست که به هر حال تخلف محرزه. این چیزی که اتفاق افتاده به هر حال مربوط به تعدادی از مأمورین این مجموعه هست، اما به نظر ما همین موارد یک موردش هم زیاده. حتی یک مورد اینها نباید تحمل بشه. به نظر ما مسئله رو نباید تقلیل بدیم به خطای مباشرین در صحنه. حتما بخشی از مدیران در این موضوع تقصیر دارن که با این مسئولین هم باید برخورد بشه، یا استعفا بدن یا اینها باید برکنار بشن و مهمتر از اون برای اصلاح فرایندها و ساختارها باید فکر اساسی اندیشیده بشه. دستگاه قضایی رژیم هم که به اقدامات نمایشی برای سفیدسازی این رسوایی پرداخته، مدعی شد که هیئتی را مأمور رسیدگی به این کار کرده است. راجع به کل این قضیه مأموریتی رو داستان محترم کل کشور دادن و هیئت بازرسی دادستانی کل کشور الان 5 روزه که تو اوین مستقر هستش. گزارش کاملی تهیه شده، متخلفین شناسایی شدن، معرفی شدن و این گزارش رو خدمت داستان محترم کل دادیم. انشالله تصمیم میگیرن ابلاغ میکنن. پرونده هم تو همین دادسرای امنیت تشکیل شده و در حال رسیدگی هستش. ببینید این تصاویر که حالا پخش شد، خیلی از این تصاویر مونتاژه، اصلا ربطی به زندان نداره. برخی از جاهای دیگه اینها رو گرفتن، نمیگم همش ها، برخی از اینها اصلا ربطی به قوه قضاییه نداره. از سوی دیگر واقعا رئیس محترم قوه قضاییه تاکید دارن، دیروزم فرمودن قوه قضاییه مصمم است اگر در داخل زندان توسط هر کسی، کارمند باشه، قاضی باشه، مسئول باشه، تخلفی از مقررات نسبت به متهم و محکوم صورت گرفته، 100% قوه قضاییه برخورد خواهد. از سوی دیگر روزنامه حکومتی ستاره صبح خبر داد که معاون اول دستگاه قضایی و نایب رئیس کمیسیون قضایی مجلس ارتجاع فیلم‌های انتشار یافته از زندان اوین را مونتاژ شده و کار اسرائیل اعلام کردند، اما شواهد حکایت از آن دارد که این ضرب و شتم‌ها اتفاقی نیستند، بلکه یک الگوی رفتاری در داخل زندان هستند و قطعاً این الگوی رفتاری خطرناک است. به ادامه خبرها از سیمای آزادی تلویزیون ملی ایران توجه فرمایید. معمر الاریانی وزیر اطلاع رسانی یمن اعلام کرد از رژیم آخوندی به خاطر حمایت از حوثی‌ها و جنایات آنها به دادگاه کیفری بین‌المللی و شورای امنیت و کمیته تحریم‌های سازمان ملل متحد شکایت می‌کند. وی گفت این شکایت مطابق با منشور ملل متحد و معاهدات و قوانین بین‌المللی است. در پی افتضاح بلوف ابلهانه 300 میلیارد دلاری مبادلات تجاری بین رژیم ایران و عراق توسط امیر عبداللهیان وزیر خارجه رئیس جمهور جلاد رژیم ایران در کنفرانس مطبوعاتی پس از کنفرانس بغداد و ترک سالن اجلاس توسط نخست وزیر امارات در اعتراض به محل ایستادن عبداللهیان هنگام عکس گرفتن، سایت الحره نوشت رفتار بی‌ادبانه عبداللهیان در اجلاس بغداد خشم عراقی ها را برانگیخت. کاربران اینترنتی در عراق در توییت‌های خود این گونه نوشتند: کمبود ادب، خروج از نجابت دیپلماتیک، این ذهنیت وحشی پیروان خامنه‌ای است. فراس الیاس، یک متخصص امور استراتژیک و امنیتی، در صفحه فیسبوک خود نوشت وزیر خارجه رژیم ایران پروتکل دیپلماتیک را مورد حمله قرار داد و با وجود یادداشت هشداری که توسط کارمند تشریفات عراقی به وی داده شد، در مکانی که به او اختصاص داده نشده بود ایستاد. به گزارش منابع آمریکایی روز یکشنبه 1200 نفر از فرودگاه کابل به خارج از افغانستان منتقل شدند. به گزارش رویترز 8 شهریور، در حالی که قرار است آمریکا در کمتر از 48 ساعت تا 31 اوت به طور کامل نیروهایش را از افغانستان خارج کند،
صبح دوشنبه 5 خمپاره و راکت به سوی فرودگاه کابل شلیک شد. یک مقام آمریکایی گفت این راکت ها پیش از این که بتواند اصابت کند توسط پدافند موشکی مستقر در فرودگاه کابل هدف قرار گرفته و نابود شده است. از سوی دیگر طالبان اعلام کرد در جریان حملات پهپادی آمریکا شماری از غیر نظامیان کشته شدند. رویترز ضمن مخابره این خبر افزود ارتش آمریکا نیز اعلام کرد در مورد کشته شدن غیر نظامیان در حال تحقیق است. تونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا اعلام کرد نزدیک به 100 کشور در بیانیه مشترکی اعلام کردند که طالبان تضمین کرده تا تمامی شهروندان خارجی و هر شهروند افغانی که دارای اجازه مسافرت از جانب این کشورها باشد به آنها اجازه سفر به خارج افغانستان به صورت امن داده خواهد شد. در همین حال به گزارش وزارت خارجه آمریکا این کشور روز دوشنبه میزبان یک اجلاس آنلاین در مورد افغانستان است که در آن وزرای خارجه کشورهای کانادا، فرانسه، آلمان، ایتالیا، ژاپن، بریتانیا، ترکیه، قطر، اتحادیه اروپا و همچنین ناتو شرکت دارند. بینندگان عزیز، اخبار این ساعت در همین جا به پایان رسید. همگی شما را به خدای بزرگ می‌سپاریم. سلام و صد سلام به همه دوستان و رفقای موشکاف و موشکافی و بله ایشالا که سالم و سرحال باشین و دست کرونا و مخصوصا کرونای ولایت بهتون نرسه و بله آخه کرونا واکسن داره و تو خیلی از کشورها مهار شده، اما کرونای ولایت واکسن نداره بابا جون، فقط باید نابودش کرد. همین ملاحظه فرمایید که عضی تو دوره همی با دولت خبیثی سر کرونا و واکسن چی گفته. البته در مسئله سلامت تلاش خوبی در دولت گذشته شد، کارهای خوبی انجام دادن، دنبال کردن، هم برای تولید واکسن کار شد، هم برای واردات واکسن کار شد. حالا شایعاتی تو دهنها هست، اعتبار نداره، اینها غالباً بی اعتباره. کارهای خوبی انجام گرفت، باید این کارها دنبال بشه و تأکید بشه. واویلا ابراز رضایت عضی از وفور واکسن و واکسیناسیون عمومی نیستا، نه بابا جون، از اینه که واکسیناسیون انجام نشده و حسابی و به طور کامل از کرونا پذیرایی و حفاظت کردن تا بیشتر سپر بلای عضی بشن. یه نمونه از عملکرد شیخ فری که رضایت عضی رو جلب کرده داشته باشین. مثلا چینی ها 1 سال پیش پیشنهاد کردن که ما 18 میلیون دوز میخوایم به شما واکسن بدیم، تقریبا مجانی، خیلی ارزانه. ما پس زدیم، گفتیم نه. خب این کارو کردیم، لگد به بخت خودمون زدیم. اون زمان اون سیستم علیلی که در حقیقت توی این قصه نتونست تصمیم درست بگیره، لگد به بخت زده. خب بعدم دیدیم همون چیزی که به ما پیشنهاد شده بود رو به کشورهای اطراف ما، ولی اونا رفتن تو صف وایستادن تو نوبت و دریافت کردن و امکان رو. پس معلومه شما یه مشکل احتمالاً ساختاری اینجا دارید. بیا ملاحظه فرمودی؟ خود عضی که علنی گفت واکسن از آمریکا و انگلیس ممنوعه. سگ و سیلاهاش هم که واکسن روسی و چینی رو پس زدن تا کوره های آدمسوزی عضی حسابی رونق داشته باشه. آشی که پختن چقدر شوره که حتی روزنامه های خودشون هم هشدار امنیتی میدن. مرگ کرونایی 4 رقمی در پیش است.
و در این شرایط فوق بحرانی نیز وعده بازگشایی مدارس نه تنها بازی با جان دانش آموزان و هرج و مرج آموزشی را باعث می شود، بلکه تبعات امنیتی و اجتماعی می تواند برای کشور به بار آورد. به نظر نمی رسد با تغییر دولت کرونا به مسئله اول کشور تبدیل شده باشد، زیرا که همزمان با متوقف شدن پخش جلسات ستاد مدیریت مبارزه با کرونا از تلویزیون پس از روی کار آمدن دولت جدید، وزارت بهداشت و درمان و وزیر مربوطه به راحتی میپذیرد تعداد مرگ‌های کرونایی تا بهمن ماه 2 برابر شود. بله دوستان، واسه اوزی و شیخ پری و خبیسی مهمه که تلفات کرونایی چقدره. آخه دنبالشن که هرچی بیشتر بهتر. واسه همین واسهش برنامه ریزی میکنن که چطوری و چه موقع آدمای بیشتری رو بفرستن تو کوره آدمسوزی کرونا. ای لعنت بر همه شما. الان هم واسه دانش آموزا دندون تیز کردن، چون میگن اگه دانش آموزا مدرسه نرن سر از کانونای شورشی در میارن و بعد دماری از روزگار نظام در میارن که نگو و نپرس. اما رفقا، با کرونا و بی کرونا نظام ولایت چه بخواد و چه نخواد توسط مردم سرنگون می شود بابا جون. دوستان لذت زیاد.